Ie, mae'n deimlad balch iawn wrth gwrs oherwydd Prifysgol Bangor ydy'r mhrifysgol lleol i, os ecyd wedi cael ymmagu yn nwyn i fyny ar Ynys Môn y Motffordd. Ac wrth gwrs wedi chwarae i glwb pêl-droed Dinas Bangor blynyddoedd maith yn ôl. A gŵr o Brifysgol Bangor oedd y cyfle i mi fynd ar ysgoloriaeth bêl-droed i'r Unol Daleithiau, felly mae gen i gysylltiad agos efo y Brifysgol a'r ddinas, felly mae'n neis dod adra ac wrth gwrs yn neis iawn derbyn yr anrhydedd yma. Wel, dim ond dymuno'n dda iddyn nhw wrth gwrs, maen nhw wedi gwneud yn arbennig o dda i gyrraedd y safle yma, y pwynt yma wrth erbyn i gradd yr ha yma. Ond y beth bwysig i mi wrth gamu allan i'r byd real yna, os lecid i, ydy defnyddio yr holl wybodaeth sydd ganddyn nhw wrth gwrs, ac i fod yn gweithio'n galad beth bynnag maen nhw'n neud, a gwneud i gorau. Dwi wedi bod yn ffodus i fyw breuddwyd mewn gwirionedd o fyw a gweithio mewn pêl-droed ar hyd yn oes. Ond yn ogystal â hynny, efo chydig bach o lwc ar hyd y ffordd, dwi wedi gorfod gweithio'n galad i gyrraedd y safle dwi wedi. Felly dyna'r peth pwysica dwi'n meddwl, ydy fod rhywun yn parhau i weithio'n galad. A sylweddoli nad ydy'r dysgu ddim yn gorffan ar ôl derbyn gradd mewn gwirionedd dechrau mae'r dysgu yna. Felly gobeithio bydd pawb yn mwynhau heddiw yma wrth gwrs ac yn mwynhau gyrfa ddisglair iawn. Mae sawl uchelbwynt i'r Euros oherwydd o'r cyrraedd yna yn rhywbeth arbennig i gychwyn â ni, ond wedyn mae yna rester faith. Y gêm gyntaf yn Bordeaux, gweld y wal goch, canu'r anthem genedlaethol yn y gêm gyntaf yna, ac wrth gwrs wedyn ennill y gêm yna. Ac wedyn ar ôl hynny, roedd bob cam roedden ni'n ei gymryd yn gam anfarth arall, ac wrth gwrs yr holl gefnogaeth gafon ni gan Gymru allan yn Ffrainc ac wrth gwrs adra yng Nghymru hefyd. Felly yn wirioneddol wedi rhoi Cymru ar y map, ac wrth fynd ar hyd a lled y wlad eleni, dwi wedi sylweddoli gymaint mae o wedi feddwl i bawb yng Nghymru. Pobl o fewn pêl-droed a thu allan, pobl oedd heb ddiddordeb efo pêl-droed wedi gwirioni hefo yr Euros ac yn falch iawn o fod yn Gymru. A dyna di'r nod, ydy bod ni fel Cymru yn falch iawn o'n cenedl, yn falch iawn o'n hetifeddiaeth, a gobeithio fod yna lot mwy o lwyddiant i ddod yn y dyfodol.